voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu ke Hmingan Thurochhiah ti hla sakha gitara ol samte in Perhdan kan zir ho le don ni he hla hi ama sakna ki a chuan bi in la mase ke ni chuan in G hian kan langa asang asi ahniama D minor a minor chuan C le B in copy kan hmang tel ze ubokang tiang kan hmetang i kuzung chalin second string first fret chuan kuzung line fifth string second fret chuan kha C le B in kopaniang chuan he hla po hian atira khan finger picking in aron kala chutina kal don ni kalang ama sabera chuan in 6th string third fret a voi khat chuan 4th string open in voi khat chuan 2nd string third fret a voi khat 3rd string second fret a voi khat chuan 6th string a kan let lenga 6th string third fret a voi khat chuan 4th string a open in voi khat chuan 2nd string open in voi khat kan tile tikhana chuan nu atina kal leang 6th string a voi khat 4th string open in 3rd string second fret a voi khat 3rd string open in voi khat tikhana chuan a data ti hian kan topang tikhana topang masabera chuan in ama angai tho ka play le a 6th string third fret a voi khat chuan 4th string open in voi khat chuan 2nd string third fret a voi khat 3rd string second fret a voi khat chuan 6 4th open in chuan 2nd string open in voi khat tikhana bulchengi kan ti sin ang avain tikhana kalang chuan he hla po hian strumming pattern pakhat kan nei lenga chu bulchena ko lengo tiang kan strummang down up tikhana khami kha kan zom char charang khami strumming pattern kha down up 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 from mei Perhdan lo the chuan in thu an ro chia khan ta khan ka thok top theng in tia khan mo heta khan C le B in pol chord tha kan hmanga ka thok top theng ngei rengam se thina chau lo chuan in chen lo se kan tia mama se thina lo chuan min chen ka sia kan lei nun lo shang ma se thin lung ata hi zong thina tia khanin C le B in pol kan hmang leang thina chau lo chuan min chen chuang lo chuan he hla po hianin a hlamilin karon play lenga ke po hi 4th fret a karon vuanga chuan uluk din lo ngai thlale cheu don ni